হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Tiprasarok kwthang tongsak Greater Tipraland ni sanmung, borokni bwkha bisingo tongnai tini manliya, khwnabo manya phano salsa ya salsa mannai, abo chini party ni core ideology, tangsalo hasteo sokphaimani yagulo koktwma thumnairokni swngmungo abo hai kheno kwrak phirokmung rwkha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Roman script ni sanmungo tangsalo Jirania SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani deputation yapharkha TSF Sodor East Divisional Committee. Manjakha TSF ni Chief Advisor Bishu Kumar Debbarma, haste achukphang Samrat Debbarma, Vice President John Debbarma no khobwi TSF ni kubun ojomarok. Koktisalo Rani Komlopoti Express train malkhungo manjakha kaithamchiba packet bisingo 48 kg sidi kwran. Abo hai kheno khorok dok sidi baniya khlainairokno romkha Agartala GRP thanani police. Paithago Teliamura thanani police rokni thani o yapharwi rwkha borokno GRP police. Dakti dakti result saklaijakmani logi logi recruitment khlaijaknani sanmungo tangsalo haino hai Agartala City Center bwskango kha dumani phunuk laikha 2022 bisini SCGT candidate rok. Tangsa laichugo yago pistol da tei sabul twiwi Bishalgarhni Indian Oil petrol pump o chopropkha khorokba dakai. Phiyaba night duty tongnairok bai nanglaimani yagulo paiya wngwi paithago da tei sabul khibiwi mungsa malaiyano kharwi thangbaikha dakairokni bodol. Tangsalo officially achukthaio achukha haste Congress ni kwtal achukphang Ashish Kumar Saha, manjakha MLA Sudip Roy Bormon, ex MLA Dibo Chandra Rangkhol no khobwi kubun ojomarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Tiprasa rok kwthang tongsak Greater Tipraland ni sanmung, borokni bwkha bisingo tongnai tini manliya, khwnabo manya phano salsa ya salsa mannai, abo chini party ni core ideology. Tangsalo hasteo sokphaimani yagulo koktwma thumnairokni swngmungo abo hai kheno kwrak phirokmung rwkha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Tangsalo hasteo sokphai kheno BJP tei IPFT ni phaising dal bidal kok silsamung tisakha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Tangsalo MBB birkhung kholao phai sokphaimani yagulo koktwma thumnairokni swngmungo Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, Village Council election abo Mothani chongmariya, abo chini manthai. Phiyaba bwskangni salo positive result manya hwnkhe chobao ongkhornani bagwi tiyar wngjak joto Tiprasarok. महाराष्ट्र और rest of India में मिले। महाराज, और दूसरी की बात है कि आज हियरिंग भी था, हाँ, वो विलेज कमेटी के लेके। वो कोर्ट का मैटर है, वो उन्होंने शायद लिस्टिंग में, वहाँ में कुछ टेक्निकल है, शायद कल हो जाए, परसों हो जाए, लेकिन लिस्टिंग तो होगा। और village council election हमको चाहिए। अगर village council election वो हमें नहीं देंगे, तो मैंने पहले भी कहा है और मैं अभी भी बोलता हूँ कि अब ज़्यादा टाइम नहीं रहा कि गांव का हर तिपरासा आंदोलन में आ जाएगा, क्योंकि village council election मोथा का इलेक्शन नहीं है, ये उनका अधिकार का इलेक्शन है। आपने अगरतला में इलेक्शन करा दिया, आपने बाय इलेक्शन करा दिया, आपने असेंबली इलेक्शन करा दिया, village council election पहले आपने कहा कि कोरोना है, इसके लिए नहीं करा रहे, उसके बाद कहा कि म्यूनिसिपल के बाद कराएंगे, उसके बाद कहा कि असेंबली के बाद कराएंगे। उस समय कहा गया कि क्योंकि ब्रू वोटर्स को नहीं रखा गया था, इसी के लिए नहीं हुआ। उन्होंने डिले जानबूझ के कराया है, क्योंकि वो चाहते हैं कि तिपरासा को गरीब बनाकर, मजबूर करके तब सरकार में तोड़ के लाए। लेकिन तिपरासा इतना कमज़ोर नहीं है। महाराजा अपने लिए फाइट नहीं कर रहा है, महाराजा अपने जाति के लिए फाइट कर रहा है। और इस बार अगर हमें पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिला, तो हर तिपरासा, कोई भी पार्टी का हो, वो ज़मीन में आएगा और डिमांड करेगा। हमारे संग बहुत खिलवाड़ किया गया है। हमको कॉकबोरॉक लिखना है रोमन स्क्रिप्ट में, वो बोलते कि अलाउ नहीं करेंगे। हमें चाहिए विलेज काउंसिल में, वो बोलते नहीं करेंगे। हमको second class citizen समझ के रखा है त्रिपुरा में। आप जितना दबाओगे, उतना लोग उठेंगे। ये सिर्फ मेरा यहाँ त्रिपुरा का बात नहीं है, आपने मणिपुर में भी देखा क्या हुआ। वही चीज़ हर जगह में होगा। अगर आप प्यार से सबको चांस देंगे, स्पेस देंगे, जगह देंगे, सम्मान देंगे, लोग प्यार से काम करेंगे। अगर आप लोगों को दबाएंगे, तो लोग, जनता, पब्लिक उठेगी। Abo hai kheno ha kotor BJP ni achukphang JP Nadda samani kokno twiwi phirokmung rwnani thangwi Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, BJP Tipra hasteo aswk development ni samung khwlaiwi tongkhe tamoni aswk kisa seat mannani nangkha jonojati amchaio BJP. Chwng bai alliance wngnani bagwi tamoni kok rohor hwnwi. और महाराज, 2 दिन पहले नड्डा जी आए थे, उन्होंने एक भाषण में बोला है कि त्रिपुरा में 5.5 साल में बीजेपी का जब सरकार बना, तो जनजाति के लिए बहुत कुछ हुआ है, तो उसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन है? हुआ है तो हुआ होगा, इसके लिए इतना कम सीट्स मिला जनजाति एरिया में। अगर जनजाति एरिया में बहुत काम किया होता, तो जनजाति एरिया में इतना कम सीट्स क्यों मिलता? मुझसे अलायंस करने के लिए क्यों बात करते? काम आपने किया है द्रौपदी मुर्मू को राष्ट्रपति बनाकर, हम इज्जत करते हैं। नड्डा जी आए, उन्होंने अपना पार्टी का बात रखा है, हम नड्डा जी का भी इज्जत करते हैं, उन्होंने अपना पार्टी का बात किया है। अगर उनको जनजाति के लिए बात करना है, तो जो इलेक्शन के पहले उन्हीं का, बीजेपी का घोषणा पत्र था कि हम मैक्सिमम ऑटोनॉमी देंगे, हम 125th amendment पास करेंगे, हम डायरेक्ट फंडिंग देंगे, हम ट्राइबल यूनिवर्सिटी खोलेंगे, बहुत वादा किया था। कीजिए, करिए ना, कौन रोक रहा है? मैं तो नहीं रोक रहा हूँ। लेकिन यहाँ में बहुत लोग हैं जो इलेक्शन के पहले तिपरासा को बड़ा बड़ा बात करते हैं, नेशनल पार्टी में आ जाओ, सब मिलेगा, नेशनल पार्टी में आ जाओ, सब आपके हाथ में आएगा। इलेक्शन खत्म, अभी जो उनका प्रॉमिस है, मेरा प्रॉमिस को छोड़ दीजिए, उनका प्रॉमिस को पूरा कीजिए ना। उनका प्रॉमिस को क्यों नहीं पूरा करते? नहीं करेंगे, क्योंकि ये लोग हमें second class citizen समझते हैं। Abo hai kheno Greater Tipraland ni sanmungno twiwi koktwma thumnairokni swngmungo Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, Tiprasarok kwthang tongsak Greater Tipraland ni sanmung borokni bwkha bisingo tongnai, tini manliya khwna bo manya phano salsa ya salsa mannai, abo chini party ni core ideology hwnwi. और आपका जो डिमांड था greater Tipraland, उसके ऊपर क्या ग्रेटर तिपरालैंड का डिमांड जब तक तिपरासा जिंदा है, उनके दिल के अंदर रहेगा। आज नहीं मिला है, कल नहीं मिलेगा, परसों मिलेगा, लेकिन एक ना एक दिन मिलेगा। ये हमारा पार्टी का कोर आइडियोलॉजी है। मैं बीजेपी का कोर आइडियोलॉजी को मैं मजाक नहीं उड़ाता हूँ, वो भी हमारा कोर आइडियोलॉजी का मजाक ना उड़ाए। ये आईपीएफटी नहीं है कि पावर में आने के बाद चुप बैठ जाएगा। हमारा जो डिमांड है वो रहेगा। आज नहीं मिला, कल नहीं मिला, परसों नहीं मिला, एक ना एक दिन तो मिलेगा। और ये ग्रेटर तिपरालैंड हिंदुस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन का बाहर का डिमांड नहीं है, ये डिमांड हमारे दिल के अंदर है, क्योंकि हमको लगता है कि हमारे ही राज्य में हमको अपने भाषा में एग्जाम्स लिखना नहीं दिया जाता है, हमारे ही राज्य में हमारा बेइज्जती होता है, हमारे राज्य में हमें गरीब रखा जाता है, तो ये डिमांड रहेगा। और जो जनजाति मोर्चा का लीडर है, उनको बोलिए कि हम ये जो फाइट डिमांड, ये जो हमारा डिमांड है, वो सिर्फ एक पार्टी का डिमांड नहीं है, पूरा कम्युनिटी का डिमांड है। महाराज, एक र्यूमर है कि मोथा बीजेपी के साथ जाने वाले हैं, ऐसा कुछ है? अगर र्यूमर है तो र्यूमर को सच बनाओ, हमारा डिमांड को पूरा करो, हम जाएंगे। अगर नहीं करोगे तो हम देखेंगे। महाराज, कुछ लीडर बीजेपी में ज्वाइन किया। अरे जाने दो ना, पैसे के लिए किया। मैंने कल बात किया, जो गए थे, मैंने कल बात किया, बोला, "बुबागरा, मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन मेरा मजबूरी है।" तो जाओ, मजबूरी से जाओ। कल जब आपका बेटा नौकरी करेगा और गाली खाएगा और थप्पड़ खाएगा, तब वही लीडर इलेक्शन का पहले वापस आएगा और बोलेगा, "बुबागरा, गलती हो गया।" जिनको टिकट नहीं मिला वो गए, जिनको पैसा चाहिए वो जा रहे। जाने दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। हम अपना लोगों को धोखा नहीं देंगे। विदाउट कंडीशन मैं नहीं जाने वाला। और मैंने उस दिन सुना, मंच में शुक्ला बैठा है, मंच में आईपीएफटी का लीडर बैठा है और बीजेपी का स्टेट प्रेसिडेंट बोल रहा है, "तिपरालैंड नहीं मिलेगा।" हमको तो शर्म लगता है। यही बात एनसी देबबर्मा के सामने किसी का हिम्मत नहीं होता बोलने का, मेवार के सामने किसी का हिम्मत नहीं होता। आज ये लोग हिम्मत से बोल रहे हैं। आईपीएफटी को भी समझना चाहिए, अपना कोर आइडियोलॉजी से कभी ना हटो। बीजेपी ने मंदिर का आइडियोलॉजी से कभी नहीं हटा, कश्मीर का आइडियोलॉजी नहीं हटा, इसके लिए आज पावर में है। जिस दिन आप अपना कोर आइडियोलॉजी से हट जाओगे, उस दिन आपका काउंटडाउन खत्म होने के लिए शुरू हो जाएगा। Hambai. Aboni logi logi Tipra Motha yakarwi BJP ni bana romnairokni kokno sanani thangwi Tipra Mothani chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma sakha, rangni bagwi se borok Tipra Motha yakarwi thango, je thangnairok thangthun hwnwi. Ang ani bororokno duka rwui manglak hwnwi. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Roman script ni sanmungo tangsalo Jirania SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani deputation yapharkha TSF Sodor East Divisional Committee. Manjakha TSF ni Chief Advisor Bishu Kumar Debbarma, haste achukphang Samrat Debbarma, Vice President John Debbarma no khobwi TSF ni kubun ojomarok. Swkango jora khajak tongmani hai kheno tangsalo Roman script baino chini amani kok Kokborokno swijaknani sanmung tisawi Jirania SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani deputation yapharkha TSF Sodor East Divisional Committee. A salo Khumulwng Forest Chomni ni simi rally khwlaiwi phaiwi Jirania SDM Santi Ranjan Chakmani thani deputation yapharwi rwkha TSF ni ojomarok. Deputation rwmani pandao manjakha TSF ni Chief Advisor Bishu Kumar Debbarma, haste achukphang Samrat Debbarma, Vice President John Debbarma, Chief Organizing Secretary Bibas Debbarma tei Sodor East Divisional Committee ni Vice President Prabhat Debbarma no khobwi TSF ni kubun ojomarok. Saimano, o issues to kwcham. 1967 ni simi no je Roman script issues ni tinai Kokborok ni twi. Amo chwng tini Sodor East Divisional Committee ni hoite oro memorandum rwna phaikha SDM no. Chief Minister no chwng rohorkha je o Kokborok language o solve khaina bagwi through the SDM Jirania chwng tini memorandum rohorkha. SDM khub positive, bo rohornai immediately saka chwngno. Chwng saimano o issues, chwng saimano je Roman script sanmani balwi phaikha. Tabuk aswk committee form khaimani yagulo omo solution wngya kho. Hwnkhe chwng oro bujio je tini chwng nukha students oro nai naimani norok oro joto students mang. 99% already chwng sa 99% student no 99.5% no Roman script ni favor o hwnkhe how can the government chini public ni mandate no gosiyawi, without taking the mandate of the public, Borok bai khe only they can impose one particular script. That is the question to the government. They cannot do that. They cannot impose one particular script. They should take the mandate of the people. The people has only given 99% mandate. So why the government is still silent and only imposing one script? Government should take, the chief minister should take immediate step to solve these issues. Otherwise, there will be lots of problem in Tripura. Will be even bound to call for strike or any further greater movement can be called up again. So we have requested the SDM already. The SDM is very positive. He will be sending, bo rohornai je chief minister no, bo immediately o memorandum no rihornai. Ringjak Jirania sub division o memorandum yaphalaikha, through khlai chief minister ni thani sogwinai. Naidi 1968 ni simi TSR rok andolon khai phaio. Tamo hwnkhe chwng Roman script bai chini mani kokno swinani ba porinani bagwi chwng sanwi phaio. Tabukbo naidi, chini state government 40 years wngkha Kokborokno security rwmani, haiphano bo language bai swilai tonglai kunu thik kwrwi kho. Aboni bagwi chwng Roman script bai sano, hwnkhe borok khai Bangla horop bai khlaiwi chwngno swirinani bagwi chaitogo. Haiphano chini pori tongnai joto Kokborok sanai rok khai chwng Roman script bai naio, jotokhon chwng Roman script bai chwngno odhikar yasa TSF andolon khai thangnai choyawino. A salo Roman script ni sanmungo Jirania SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani TSF Sodor East Divisional Committee ni bwkhaktwi deputation yapharmani rally no kitingwi Khumulwng tei Jirania hati kitingwi thepajakha kwrak naimwthang bahini. Bureau Report, Chini Khorang. Koktisalo Rani Komlapati Express train malkhungo manjakha kaitham siba packet bisingo 48 kg sidi kwran. Abo hai kheno khorok dok sidi baniya khlainairokno romkha Agartala GRP thanani police. Paithago Teliamura thanani police rokni thani o yapharwi rwkha borokno GRP police. Koktisal aichugo Hindi tokeni kosolo Teliamura rail station o train bathakya phano cholijak Rani Komlapati Express train malkhungo kasawi thangkha khorok dok siklarok. Khorok dok siklarokni yagono tongo kaisa kaisa khe bag. Borokno nugwi suspect wngkha Teliamura rail station o duty tongnai GRP police rok. Aboni bagwi Agartala rail station ni GRP police no rohorjakha aboni koktwma. Paithago Agartala rail station o sogwimani yagulo Rani Komlapati Express train malkhungo naitugwi manjakha kaitham chiba packet bisingo 48 kg sidi kwran. Abo hai kheno khorok dok sidi baniya khlainairokno romkha Agartala GRP thanani police. Paithago koktisal hor diporo Teliamura thanani police rokni thani o yapharwi rwkha borokno Agartala GRP police. Manjakmani sidirokni hatio hatidor 2.5 lakh hai wngnai hwnwi sakha Teliamura thanani khoroksa police officer. এটা কালকে তেলিয়ামুড়া স্টেশন থেকে নাকি এরকম বলে মাল যাইতে আসলো, তো আরপিএফ পার্টি ট্রেনে ডিউটি থাকা অবস্থায় তারা দেখছে, দেখার পরে রানিং ট্রেনে তারা আর এখানে নামাইতে পারছে না, তারা ওইখানে গিয়ে মালটা আগরতলা ইয়ে করছে, করার পর আমরা খবর দিচ্ছে, তখন গিয়ে আমরা গিয়ে কেস আমরা থানাতে হয়েছে, আমরা গিয়ে এটা ইয়ে টিয়ে আনছি। কয়টার সময় ঘটনা হয়েছে? এমনি মাল দিয়েছে। কয়টার সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা হয়েছে ভোররাত্রে 3টা-4টার দিকে। মানে আজকে ভোররাত্রে? ওই কোন সময় গিয়ে আপনারা হ্যান্ড ওভার করছেন? আমরা হ্যান্ড ওভার করছি তো 5টা-6টার দিকে, আমরা 5:30টার সময় কেস রেজিস্টার করছি। বিকাল না সকাল? বিকাল। কতজন অ্যারেস্ট হয়েছে? ছয়জন। কই থেকে কই যাইতেছিল তারা? তারা কই থেকে কই ডিটেলস এখনো পাইছি না, তবে খুব সম্ভব তারা তো রানী কমলাপতি ট্রেনে আগরতলা যাইতেছিল। আচ্ছা, এই ওই কতগুলা প্যাকেট এবং গাঁজা না অন্য কি? গাঁজা বলিয়াই প্রকাশ এনে আপনার 35 প্যাকেটে 48 কেজি। মানে ব্যাগ হইল আপনার ছয়টা ব্যাগ। Manjaknai khorokdok siklarok jotono phatar hasteni, phiyaba tamoni bagwi Teliamura rail station ni Agartala rail station o thangkha borok, abono twiwi chaitogwi naitogwi tongo tabuk Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hiranmoini kokthum, Chini Khorang. Dakti dakti result saklaijakmani logi logi recruitment khlaijaknani sanmungo tangsalo haino hai Agartala City Centre bwskango kha dumani phunuklaikha 2022 bisini SCGT candidate rok. Yago yago placard twilaiwi a salo kha dumani phunuklaikha SCGT amjokmungo achuknai sikla sikli rok. Exam wngmani tal chilaimani yagulo bo tamoni bagwi saklaijakliya borokni result. Abono twiwi swngmung tisalaikha 2022 bisio SCGT amjokmungo achuknai sikla sikli rok. Result saklaijaknani jora kolok naharjakmani bagwi kwbangma candidate roknino umor laiwi tongbaikha. Aboni bagwi dakti dakti result saklaijakmani logi logi recruitment khlaijaknani sanmungo tangsalo Agartala City Centre bwskango kha dumani phunuklaikha 2022 bisini SCGT candidate rok. আপনারা তো জানেন ভালো করে, আমরা এসসিজিটি ক্যান্ডিডেটরা বিগত 9 মাস ধরে অনেকবার রাজ্য সরকারের কাছে বিভিন্নভাবে আবেদন করছি, কিন্তু বিগত দিনেও কিছুদিন আগে আমরা অত্যন্ত বাজারের সামনে জমায়েত করেছিলাম সেই আশা নিয়ে যে আপনাদের কাছে আমরা জানাবো আপনাদের মাধ্যমে আমাদের যে দাবিটা বা ধরুন তখন আমাদের যে আবেদনটা, বিভিন্ন আবেদনটা। কিন্তু দেখা যাচ্ছে দু তিনবার গ্যাদারিং করার পরও বা রাজ্য সরকারের কাছে আপনারা বিভিন্ন অনুরোধ করার পরও রাজ্য সরকার থেকে আমরা কোনো উত্তর পাইনি বা রেজাল্ট ডিক্লেয়ার হয়নি এবং নিয়োগ প্রক্রিয়া সম্পন্ন করা হয়নি। আজ অনেক দিন যাবত অতিবাহিত হয়ে গেছে। আমরা জানতাম যে কিছুদিন আগে আপনার বিধানসভা অধিবেশনে CM sir request করে বলেছিল যে এটা একটা আইনি জটিলতা আছে, বাট আমরা যতদূর জানি সেই আইনি জটিলতা এখন কেটে গেছে। তো রাজ্য সরকার যদি চায়, 2022 সালের এসসিজিটির পরীক্ষার উত্তীর্ণদের নিয়োগ করতে পারে। আমরা আপনারা এই যাবত কোনো অসুবিধা হচ্ছে না যে বিগত মানে এই সরকার আসার পর এসসিজিটির ক্ষেত্রে নিয়োগ প্রক্রিয়া একদম নিম্নমাত্রা হয়েছে, খুব কম সংখ্যক, অল্প সংখ্যক শিক্ষক নিয়োগ হয়েছে। কিন্তু যে জায়গায় টেট 1 এবং টেট 2 রিক্রুট হয়েছে, আমরা দেখতে পাচ্ছি যে রাজ্য সরকার ন্যাশনাল এডুকেশন পলিসিও চালু করেছে রিসেন্টলি এর মধ্যে। তো দেখা যাচ্ছে ওটার মধ্যে উচ্চশিক্ষায় অনেক প্রাধান্য দেওয়া হচ্ছে। তো উচ্চশিক্ষা মাধ্যমিক স্তর থেকে শুরু হয়। তো আমরা তো সেই জায়গার নবম ও দশম শ্রেণীর কিছু ক্যান্ডিডেট, আমরা ওই জায়গায় হলো বেস, স্টুডেন্টের বেস, এখান থেকে তারা ভবিষ্যতে উচ্চশিক্ষার দিকে অগ্রসর হয়। তো ওই জায়গায় যদি শিক্ষক সংকট থাকে, অনেক থাকে, তো তারা পড়ার ব্যাঘাত ঘটবে। আর অনেকদিন যাবৎ আমরা রাজ্য সরকারের কাছে এবং তথা আমাদের অভিভাবক মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আকুলভাবে আবেদন করে আসছিলাম, যাতে তিনি বিষয়টা মানবিক দৃষ্টিভঙ্গি দিয়ে দেখে এবং সবাইকে রিক্রুট করে, যারা কোয়ালিফাইড করেছে। এক্ষেত্রে কিছুটা হলেও শিক্ষক সংকট লাঘব হবে, আমি একটু মনে করতে পারছি। আর আরেকটা আপনার কাছে রিকোয়েস্ট, কিছুদিন আগে আমরা দেখতে পেলাম, দু তিন দিন আগে টেটের রেজাল্ট পাবলিশ হয়ে গেছে। তো আমি যতটুকু জানি, 2022-এর ডিসেম্বরে টেট এক্সাম হয়েছিল, আমাদের অনেক পরে, 3-4 মাস পরে ওটার রেজাল্ট ডিক্লেয়ার হয়ে গেছে এবং ভেরিফিকেশনও ডাকা হয়ে গেছে, ডেটও দিয়ে ফেলেছে। বাট আমাদেরটা না, এখনও আমাদের এক্সাম কিন্তু ওদের আগে হয়েছে, বাট রেজাল্টও ডিক্লেয়ার হয়নি, নিয়োগ প্রক্রিয়া এখনও কোনো এ বিষয়ে কোনো বক্তব্য নেই। আমরা অনেকবার সিএম স্যারের কাছে দেখা করতে গিয়েছিলাম, চেষ্টা করেছিলাম, বাট ওখান থেকে কোনো আমাদেরকে অ্যালাউ করেনি দেখা করার জন্য। আমরা আপনাদের মাধ্যমে ওনার কাছে বিভিন্নভাবে অনুরোধ করতে চাইতেছি যে উনি যেন বিষয়টা দেখে মানবিক দৃষ্টিভঙ্গি দিয়েছিল। আমরা ওনার কাছে মানে ওনার সাক্ষাৎকারের জন্য অনেকবার চেষ্টা করেছি, অনেক অনেকবার, সেক্রেটারিয়েট হোক এবং ওনার বাসভবন হোক, বাট আমাদেরকে পারমিশন দেওয়া হয়নি। আমরা এই সব বিষয়গুলো ওনার কাছে তুলে ধরবার জন্য, যাতে রাজ্য সরকার এই এসটিজিটি ম্যাটারটা as early as possible মানে সমাপ্তি করে, সমস্যা সমাধান করে যাতে হয়। সবাই আমরা এতদিন আমরা, আপনারা জানেন যে দীর্ঘদিনের আমরা এই আন্দোলন বা বলতে পারেন যে জমায়েত বা যে রিকোয়েস্ট আমরা করে আসছি, এত কিছুর পরও আমরা এখনও সরকারের কাছে আশাবাদী এবং সরকারের কাছে আমরা পূর্ণ আস্থা আছে, পূর্ণ বিশ্বাস আছে যে মানে আমাদের যে মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় উনি কাউকে বঞ্চিত করবেন না, এসটি হোক, জেনারেল হোক, যারা কোয়ালিফাইড করে সবাইকে নিয়োগ করবেন, যাতে নবম দশম শ্রেণীর যে শিক্ষক যে স্বল্পতা আছে সেটা কিছুটা হলেও নিরসন করে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tangsa laichugo yago pistol da tei sabul twiwi Bishalgarhni Indian Oil petrol pump o chopropkha khorokba dakai. Phiyaba night duty tongnairok bai nanglaimani yagulo paiya wngwi paithago da tei sabul khibiwi mungsa malangyano kharwi thangbaikha dakairokni bodol. Koktisal horo salbrumni hai khe mai chalaimani yagulo thuyam nogo hapmani Bishalgarh SDPO office ganani Indian Oil petrol pump o night duty tongnai khoroknwi staff. Phiyaba tangsal aichugo yago pistol da tei sabul twiwi night duty tongnairokni thuyam nokni doga phiyogwi night duty tongnai khoroksa staff no choprop phaikha khorokba dakait. Totra sebwi bwthana naimani logi logi da kubuk bai tanani naikha bono dakait rok. Phiyaba tei khaksa khotolo thujak night duty tongnai tei khoroksa staff ter manwi swkangwi phaimani yagulo paithago da tei sabul khibiwi mungsa malangyano kharwi thangbaikha dakait rokni bodol. Patimungni joto mangpili record wngkha CCTV ni camera. Phaidi khe nai nailaiano tabuk patimungni mangpili. আমরা নাইট ডিউটি করি, আমরা শুয়ে রয়েছি, শুয়ে রয়েছি পরে তারা ডাইরেক্ট ধাক্কা দেয়, এসে আবার এই মোবাইল খাওয়া দিচ্ছে। ধরার পরে, এরপরে আমরা ইয়ে করে ফিরে, এরপরে পাশাপাশি করার পরে দাও লইয়া বের হয়েছে, এদিকে গলা চাপা ধরছে, এরা অনেকক্ষণ জোরাজুরি করছি, করার পরে একটা ছোট এই তোরা কি কালা একটা কি লইয়া আইছে, যে মুসাদা বাইকে গেছি, জোরাজুরি অনেকক্ষণ করছে, যে তিনি তো আমার লগে পারতেছে না, তারপরে তারা আবার সোজা, মানে কি কারণে আছে? কি, আপনি কি ডিউটি করেন সেখানে? নাইট ডিউটি করি। কোনখানে করেন ডিউটি? এই তো পাম্পে। পেট্রোল পাম্পে? Petrol pump. কটার সময় আইছিল তারা? 3:30। কতজন মিলে আইছিল? পাঁচজন। কি উদ্দেশ্যে আইছিল তারা? মানে কি কইতে আসলো? কি করতে, আমি ঢুকেও ধরে যাবো মোবাইল। তারা কিছু কইছে নি যে কিছু টাকা পয়সা দেওয়ার লেগা বা এরকম কিছু কইছে? হ্যাঁ, যা আছে সব দিয়া দেয়। আমি তো মোবাইল ধরে ধরে ছিল, আর ওরা ছিল, হ্যাঁ, তারপরে কইছে, গাছ লইয়া রয়েছে বড় একটা, আর গলা রাখা, আমি ধরে আছে, আমার চাপা ধরে আছে। আচ্ছা, তারপর কি হয়েছে? আমরা একবার ইয়া বেরোলাম না, এরপরে তারা গেছে। কয়টার সময় যাবেন? রাত্রে 3:30 না দিনে? রাত্রে 3:30। পুলিশ আইছে নি? আপনার নাম কি? যারা আইছিল তারা কি, তারা চিনতে পারছেন আপনি? না। কি অবস্থায় আছে তারা? হেলমেট মাথাত ধরি না, যে ধরছে হ্যার মুখ ঢাকা না ছিল। হাতে অস্ত্র শস্ত্র কিছু আছে? আছিল, দাও আছিল, শাবল আছিল। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police, phiyaba helmet tei mwkhango ri khapungjakni bagwi kebono siniwi narwk manliya hwnwi sakha dakait rok bai chopropjaknai petrol pump o night duty tongnai staff rok. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo officially achukthaio achukha haste Congress ni kwtal achukphang Ashish Kumar Saha, manjakha MLA Sudip Roy Barman, ex MLA Dibya Chandra Rangkhol no khobwi kubun ojomarok. Khumtrang kanrwui Congress ni kwtal achukphang Ashish Kumar Saha no kha kaham yapharkha MLA Sudip Roy Barman no khobwi Congress bodolni kubun ojomarok. Paithago ex MLA Ashish Kumar Saha no swnamjakha haste Congress ni achukphang. Swkangni achukphang MLA Birojit Singha no norwi bini achukthaio ex MLA Ashish Kumar Saha no khlaijakha haste Congress ni achukphang. Paikha Birojit Singha ni mol, Birojit Singha ni yagulo phaiwi sokphaikha Ashish Kumar Saha ni tangjora. Tangsalo officially achukthaio achukha haste Congress ni kwtal achukphang Ashish Kumar Saha. Tangsalo haste Congress bhavan o kwtal achukphang achukthaio achukmani pandao manjakha MLA Sudip Roy Barman, ex MLA Dibya Chandra Rangkhol no khobwi kubun ojomarok. Khumtrang kanrwui Congress ni kwtal achukphang Ashish Kumar Saha no kha kaham yapharkha MLA Sudip Roy Barman no khobwi Congress bodolni kubun ojomarok. আমার দলীয় কর্মী সমর্থক ভাই ও বোনেরা, শাখা সংগঠনের নেতৃবর্গ, সকলে যারা আমাকে এই রাজ্যের এবং বহিরাজ্য থেকে আমার এই নিযুক্তিতে অভিনন্দন বার্তা পাঠিয়েছেন। গতকাল সারাদিন বিভিন্ন প্রদেশ থেকে আমাকে অভিনন্দন বার্তা জানিয়ে রাজ্য কংগ্রেসকে শক্তিশালী করার লক্ষ্যে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার জন্য রাজ্য কংগ্রেস আগামী দিনে এই রাজ্যে স্বৈরাচারী, অগণতান্ত্রিক, সংবিধান অমান্যকারী যে শাসক গোষ্ঠী, তার বিরুদ্ধে লড়াইয়ের জন্য যারা অনুপ্রেরণা জুগিয়েছেন, যারা উৎসাহিত করেছেন, আমি তাদের প্রতি ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি। আগামী দিনে রাজ্য কংগ্রেসকে সাংগঠনিকভাবে মজবুত করে বর্তমান যে শাসক দল, কেন্দ্রে রাজ্যে যে ডাবল ইঞ্জিন, যে সরকার এবং যে রাজনৈতিক দল এই রাজ্যে স্বৈরাচারী শাসন কায়েম করে জনগণের অধিকার কেড়ে নিচ্ছে, সংবিধান অমান্য করে মানুষের বাক স্বাধীনতা, মানুষের কর্মসংস্থান থেকে শুরু করে অর্থনৈতিক অবরোধ তৈরি করে সন্ত্রাস সৃষ্টি করে এই রাজ্যে যারা শাসন ক্ষমতায় টিকে থাকতে চাইছে, তাদের বিরুদ্ধে জনগণের যে লড়াই, এই লড়াইকে শক্তিশালী করতে, এই লড়াইকে আরও এগিয়ে নিয়ে যেতে আমি সর্বস্তরের নেতৃবৃন্দ এবং কংগ্রেস কর্মীদের তাদের সহযোগিতা কামনা করছি। আমার বিশ্বাস, সমগ্র দেশ জুড়ে, এমনকি পৃথিবীর বিভিন্ন প্রান্তে যখন একটা অগণতান্ত্রিক শক্তির বিরুদ্ধে লড়াইয়ে আমাদের দেশের নেতা, আমাদের প্রিয় নেতা রাহুল গান্ধী আজকে উনি আহ্বান রেখেছেন ভারত জোড়ো কর্মসূচির মাধ্যমে দেশকে, জাতি, বর্ণ, ধর্মের সমস্ত অংশের মানুষকে এক জায়গায় নিয়ে এসে যে লড়াই উনি শুরু করেছেন, ত্রিপুরা রাজ্যও তাদের ওনার পাশে আছে। ওনার এই লড়াইকে সম্মান জানাতে, এই লড়াইয়ে আগামী দিন জয়লাভ করতে, দেশের মানুষকে মুক্তি দিতে, গণতন্ত্র পুনরুদ্ধার করতে, সংবিধান প্রতিষ্ঠিত করতে যে লড়াই রাহুল গান্ধীজির নেতৃত্বে জাতীয় কংগ্রেস শুরু করেছে, এই লড়াইয়ে ত্রিপুরা আগামী দিন এই ত্রিপুরা রাজ্য থেকে স্বৈরাচারী শাসকদের পরাভূত করে আগামী দিন এই রাজ্যেও গণতান্ত্রিক সরকার প্রতিষ্ঠা করার লক্ষ্যে কংগ্রেস নেতৃত্ব। একটু এক লগে দাঁড়াও। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lengnamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phaiwi tongo lengnamani yagulo. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Tiprasarok kwthang tongsak Greater Tipraland ni sanmung, borokni bwkha bisingo tongnai tini manliya, khwnabo manya phano salsa ya salsa mannai, abo chini party ni core ideology, tangsalo hasteo sokphaimani yagulo koktwma thumnairokni swngmungo abo hai kheno kwrak phirokmung rwkha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Roman script ni sanmungo tangsalo Jirania SDM ni yaktwi hasteni montri okrani thani deputation yapharkha TSF Sodor East Divisional Committee. Manjakha TSF ni Chief Advisor Bishu Kumar Debbarma, haste achukphang Somrat Debbarma, Vice President John Debbarma no khobwi TSF ni kubun ojomarok. Koktisalo Rani Komlopoti Express train malkhungo manjakha kaithamchiba packet bisingo 48 kg sidi kwran. Abo hai kheno khorok dok sidi baniya khlainairokno romkha Agartala GRP thanani police. Paithago Teliamura thanani police rokni thani o yapharwi rwkha borokno GRP police. Dakti dakti result saklaijakmani logi logi recruitment khlaijaknani sanmungo tangsalo haino hai Agartala City Center bwskango kha dumani phunuk laikha 2022 bisini SCGT candidate rok. Tangsa laichugo yago pistol da tei sabul twiwi Bishalgarhni Indian Oil petrol pump o choprop kha khorokba dakai. Phiyaba night duty tongnairok bai nanglaimani yagulo paiya wngwi paithago da tei sabul khibiwi mungsa malaiyano kharwi thangbaikha dakairokni bodol. Tangsalo officially achukthaio achukha haste Congress ni kwtal achukphang Ashish Kumar Saha, manjakha MLA Sudip Roy Bormon, ex MLA Dibo Chandra Rangkhol no khobwi kubun ojomarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktisalo lama swnamnai kaisa company ni tripal malkhung bai pherajagwi thwikha maknwi musuk. Abo hai kheno thwimrajak tei masa damri. Patimungni yagulo tripal malkhungno kasuwi narwk laikha kamini lukurok. Patimung Koilasohorni Purbo Kaulikura amchaio. Koktisalo Koilasohorni Purbo Kaulikura amchaio khoroknwi bororokno side rinani thangwi lamani pherwi kheto kwcharo kwlaiwi thangkha lama swnamnai kaisa company ni tripal malkhung. Aboni logi logi tripal malkhung bai pherajagwi thwikha Sujit Debnath ni maknwi musuk. Abo hai kheno thwimrajak tei masa damri. Patimungni yagulo tripal malkhungno kasuwi narwk laikha kamini lukurok. Patimungni yagulo lama swnamnai company ni ojomarokni thani musuk thwimani compensation sankha nokphang Sujit Debnath. কি হয়েছে হঞ্চের? ওই তো গরু মরছে সকালে 8:30, 8টার সময়। কয়টা গরু? দুইটা গরু মরছে। কেমনে আর একটা মরছে? গরু বাড়ি দিছে। গাড়ি এই দিক থেকে আইছে, আমি তো দেখছি না। একটাতে বাড়ি দিছে, দুইটা মারা গেছে। হ্যাঁ, একটা তো বাড়ি গিয়ে দেখি মোটামুটি বাঁচছে, দুইটা তো আপনার নি দুটো? হ্যাঁ, গরু আমার। আপনার একটা গরু কত টাকা হইব বাজার? হ্যাঁ? বাজার মূল্য কত হইব? প্রায় 1 লাখ টাকার উপরে আছে। 1 লাখ টাকার উপরে। আচ্ছা, আপনার কাছে ইয়ে কিতা চিনছেন নি? গাড়ি ড্রাইভাররে ধরতে পারছেন নি? হ্যাঁ, গাড়ি ড্রাইভার তো কোম্পানির গাড়ি। কি কোম্পানি? রাস্তা যে রাস্তা। এনএসএল। এটা কোন জায়গা? এটা কাউলিগুড়া। 3 নম্বর ওয়ার্ড। 3 নম্বর ওয়ার্ড। আপনার নাম? আমার নাম সুজিত দেবনাথ। হ্যাঁ? সুজিত দেবনাথ। আপনি এখন কি চান? আমার এখন উচিত মূল্য চাই আমার গরু। Bureau Report, Chini Khorang. Nwngjaknai twi kaham tei chwng pherangni sanmungo tangsalo Rajakhor Agulini laharo khadumani misil khlaikha CPIM Sodor Bwkhakste Committee. Melar mathni CPIM Sodor Committee tangnok bwskangni simi chengjakha rally. এলাকার প্রতিদিনকার বিভিন্ন সমস্যা সমাধানের দাবিতে জনগণ এগিয়ে আসুন। প্রতি Lai thangnai kisaswk sal romwi Rajakhor Agulini dal bidal amchaio nukjakha nwngjaknai twi kahamni biyal. Abo hai kheno chwng pherang kwrwini bagwi jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Swnamjakya Rajakhor Agulini dal bidal lahar lampra. Aboni bagwi nwngjaknai twi kaham tei chwng pherangni sanmungo tangsalo Rajakhor Agulini laharo khadumani misil khlaikha CPIM Sodor Bwkhakste Committee. A salo Melarmatni CPIM Sodor Committee tangnok bwskangni simi chengjakha rally. আমরা মূলত আগরতলা পুর এলাকার নগর জীবনের বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে আগরতলা পুর নিগমের যিনি মেয়র, ওনার কাছে কতগুলো সুনির্দিষ্ট বিষয় নিয়ে উপস্থাপন করার জন্য আজকে মিছিল করে আমরা যাচ্ছি। যদিও মাননীয় মেয়রের কাছে আমরা আজ থেকে 8 দিন আগে চিঠি দিয়ে ওনার সময় আমরা চেয়েছিলাম। অফিস থেকে দুদিন আগে জানানো হয়েছে যে উনি আগরতলায় থাকছেন না, পরে উনি আমাদের ডেপুটেশনটা নেবেন। আসলে আমরা সবাই smart city, smart city বলছি, বাস্তব হচ্ছে স্মার্ট সিটিটা হচ্ছে শুধু প্রচারে, ফ্লেক্সের মধ্য দিয়ে। আগরতলা শহর, শহরতলির বিভিন্ন জায়গায় পানীয় জলের সাংঘাতিক সমস্যা তৈরি হয়েছে। পরিশ্রুত পানীয় জল নেই, পানীয় জলের যে ট্যাপগুলো, সেগুলো ভেঙে চুরমার হয়ে গেছে, কোনো মেনটেনেন্স নেই, ঠিক করার কেউ নেই। আগরতলা শহরের বিভিন্ন অলি গলি রাস্তাগুলো ভেঙে চৌচির হয়েছে, কেউ দেখার নেই। আগরতলা শহরের ছোট ড্রেনগুলো একদম পরিষ্কার হয় না, নোংরা আবর্জনায় থিতিয়ে যাচ্ছে প্রতিদিন। আগে আমরা দেখতাম টুয়েপের শ্রমিকদের দিয়ে কাজ করানো হতো, এলাকার ড্রেনগুলো রেগুলার সাফাই হতো, এখন এটা নেই, বন্ধ হয়ে গেছে। বলা হচ্ছে স্মার্ট সিটি। বিদ্যুৎ, আমরা লক্ষ্য করছি যে কোনো ঘোষণা ছাড়া 1 ঘন্টা, 2 ঘন্টা, 3 ঘন্টা বিদ্যুৎ চলে যাচ্ছে। রাজ্য সরকারের দিক থেকে কোনো জনগণের কাছে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন বক্তব্য নেই। আগরতলা শহরের শহরতলির কয়েকটি ব্রিজ ভেঙে গেছে, বিটারবন, মোল্লাপাড়া স্টিল ব্রিজ ভেঙে চৌচির, ওইদিকে দক্ষিণ জয়নগর, রাজনগর এলাকার ব্রিজ ভেঙে গেছে, বলছে স্মার্ট সিটি। তাই আমরা নগর জীবনের এই সমস্যাগুলো নিয়ে পুর নিগমের মেয়র আজকে সময় দিতে পারলেন না, পরে যখন উনি সময় দেবেন ওনার কাছে গিয়ে আমরা এই দাবিগুলো, জনগণের দাবিগুলো তুলে ধরব। যে স্মার্ট সিটি শুধু মুখে বললে হবে না, কাজের মধ্য দিয়ে স্মার্ট সিটি প্রমাণ করতে হবে। গতকাল আধ ঘন্টা, 1 ঘন্টার বৃষ্টিতে আগরতলা শহর ভেনিস শহরে পরিণত হয়েছে। কিসের স্মার্ট সিটি? কাজেই আমরা মেয়রের কাছে পরবর্তী সময় এগুলো নিয়ে জানাবো। তাহলে আজকে কি শুধু বিক্ষোভ মিছিল হবে? আজকে বিক্ষোভ মিছিল হবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo AMC ni joto corporator rokno twiwi AMC ni conference hall nogo khlaijakha kaisa koksa panda. Manjakha AMC ni Deputy Mayor Monika Das Dottono khobwi AMC ni kubun ojomarok. Haphangni dalbidal sepsap tongmani rokno bahai khe hasteni joto SC bosongni lukurokni thani sogwi nai, abono twiwino tangsalni o koksa panda hwnwi sakha AMC ni Deputy Mayor Monika Das Dotto. Abo hai kheno kebengmung tongmani rokno sokomornani bagwino salaijaknai koklam hwnwi bo sakha Deputy Mayor Monika Das Dotto. Agartala পৌর নিগমের কনফারেন্স হলে এসসিদের যে বিভিন্ন স্কিমগুলো আছে, সুযোগ সুবিধার জন্য সরকার যে স্কিমগুলো ব্যবস্থাপনা করে রেখেছেন এবং পিএম অজয় যে স্কিমটি আছে, এই স্কিমের কর্মপরিকল্পনা, যে প্রবণতার যে বিষয়গুলো আছে, সেগুলো নিয়ে আজকে বিস্তারিত আলোচনা হবে। আমাদের আগরতলা পৌর নিগমের 51টি ওয়ার্ডের কাউন্সিলররা কীভাবে ওনাদের ওয়ার্ডে যে এসসি সংখ্যাগরিষ্ঠ লোক আছেন, ওনাদের মধ্যে সেই সুযোগ সুবিধাগুলো পৌঁছাতে পারবেন, সেই বিষয় নিয়ে আজকে এখানে আলোচনা। এখানে সবাই উপস্থিত আছেন। আমরা কিছুক্ষণের মধ্যে আমাদের এই এসসি সম্প্রদায়ের উন্নয়নের রাজ্য সরকার সময় সময়ে যে পদক্ষেপ নিয়েছে, সেগুলো নিয়ে কিছুক্ষণের মধ্যে আমাদের আলোচনা শুরু হবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Bwsala Biprojit Das ni achaimani salo sak muchungwi thwi rwmani panda khlaikha bupha Tonoi Das. Thwi rwmani pandao naroi okra wngwi manjakha Montri Tinku Roy, Tripura Sports Council ni Joint Secretary Shaurya Chakraborty akosong. Bisi brumno bwsla Biprojit Das ni achaimani salo abo hai kheno bwslani mungwi sak muchungwi thwi rwmani panda khlaiwi phaio bupha Tonoi Das. Swkangni bisirokni hai khe taklai bisio bo wnglaiya aboni pherlaimung. Bwsla Biprojit Das ni bisisi achaimani salo sak muchungwi thwi rwmani panda khlaikha bupha Tonoi Das. Rabindra Bhavan no luajijak thwi rwmani pandao narwai okra wngwi manjakha Montri Tinku Roy, Tripura Sports Council ni Joint Secretary Shaurya Chakraborty akosong. অত্যন্ত ভালো এবং খুব সুন্দর উদ্যোগ। বাচ্চার জন্মদিনে আজকে রক্তদান হচ্ছে। আর রিয়েলি এই জুন মাসটা আপনারা জানেন পরিবেশ দিবস আমরা সবাই 5শে জুন মানিয়েছি। ওই মানানোর জন্য মানানো হয়, নতুবা 50 বছর পূর্তির পরেও যদি আরও আমরা বলি বৃক্ষ লাগাতে হবে, কারণ আপনারা যদি দেখুন আশপাশে যে ধরনের গাছ আছে ঠিক সেভাবে নেই। রক্তদানটা এরকম প্রতিনিয়ত দেখবেন সরকারি উদ্যোগে বিভিন্ন স্কুল কলেজ সবাই রক্তদানটা করে। আর নিয়মিত যদি করে তাহলে আমাদের রাজ্যে অনেকগুলো ক্লাব, প্রায় 1200 ক্লাব, সবাই যদি প্রত্যেক বছর আমাদের 35-40 হাজার ইউনিট রক্ত হলেই আমাদের রাজ্যে সাফিসিয়েন্ট। খুব ছোটো রাজ্য, জনসংখ্যাও কম। তো সেইভাবে যদি সব অর্গানাইজেশনগুলো করে আর 15-20 ইউনিট রক্ত কালেকশন করে, তাহলে আর প্রয়োজনটা থাকে না। সবাই করে না, ওই এক দুবার করে তারপরে বন্ধ হয়ে যায়। কিন্তু ওনার যে উদ্যোগটা, 10 বছরের বাচ্চা, 10 বছরই তিনি করছেন, প্রত্যেক বছর করছেন, ওনাকে সাধুবাদ জানাই এবং খুব ভালো লাগলো। বাচ্চাকে আশীর্বাদ করি সে যেন বড় হয়ে ভালো কিছু করে। আর এই উদ্যোগটা সত্যিই প্রশংসনীয়। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi norok choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlaiwi maya rwng swrwngnairokni bagwi kaisa koktwma kaham. Elite Dropout Coaching Center tubui phaikha madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo pass khlai manani bagwi sep kaham. June talni poila hatini simi chengjaknai admission. Teibo kaham khe saimanani bagwi kwrwngdi o nikumao. Elite Dropout Coaching Center, Champaknagar, Jirania, Tripura West. Kokdukmari 6009243654 eba 9366087959 eba 9362122083 eba 8974855069 eba 9233571678. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, life savers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries.